21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zaten nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2022 March 5 thawngchimnak kan thawk ṭhan la. Kei kan neih lo zongah raldohnak ah kan kal ṭhan lai tiah mizapi vengtu KNDF nih an chim. Hpakant ah ralhrang uknak rawk dih seh, KIA le NUG tu cu kan cohlan tiin mipi nih lam an zawh. Falam in Hakha ah a rak kaimi ralhrang mawṭaw 30 bomb puahhnawh a tong i minung 40 leng an thi. Hpakant peng ah vawlei a min i mi tampi an thi. Ralhrang uknak duhlonak cu Kalaymyo ah an langhter timi thawngpang pawl an si lai. Ke kan neih lo zongah raldohnak ah kan kal ṭhan lai tiah mizapi vengtu phu KNDF nih an chim. A luanciami February ni 11 ah Karani ramkulh Dimosu kahdohnak ah a kekhat a bulmi mizapi vengtu phu KNDF pathum nih kan ke a bul zongah kahdohnak ah kan i din hlei lai lo, ralhrang kan tei hna hlan paohpaoh cu kan i tel ve peng lai tiah an chim. Kan ke cu kan pek cang nain kan mit le kan hnakhaw kan ngei rih. Kannih hi mizapi vengtu phu sinah kan lut rih lai tiah kan lung chungah a chuak. Ralhrang kan tei hna hlan tiang meithal tlaih kan i tim ko rih tiah a ke bulmi mizapi vengtu phu KNDF ralkap pakhat nih a chim. Annih pathum hi an ke dam in an rian ṭhing ah kir ai timi pasalṭha an si. An lungput le an ruahnak, ram le miphun an zawnruahnak hi upat tlak taktak an si tiah KNDF ralkap pakhat nih a chim. Hi hna pathum an rak i hliam ning an chim ning ahcun pahnih hi Dimosu kahdohnak ah ralhrang nih an tarhmi bomb an i lamh sual i kekhat veve a bulnak a si. Pakhat cu ralhrang hriamngan nih a khen caah a kekhat a bul ve tiah theih a si. Hramhram in ralhrang nih uknak an lak hnu 2021 February nikhat in 2022 March nihnih tiang ah Karani ramkulh chungah hramhram in uknak latu ralhrang phu le KIA, KNDF, PDF phufonh karlak ah kahdohnak voi 187 a chuak cang i KNDF, PDF in hriamtlai phu minung 87 nih miphun le ram caah an nunnak an pek cang tiah PKPFE thawngthanh ning in kan theih. Hpakant ah ralhrang uknak rawk dih seh, KIA le NUG tu cu kan cohlan tiin mipi nih lam an zawh. Hpakant ah ralhrang uknak rawk dih seh, KIA le NUG tu cu kan cohlan hna tiin mipi nih lam an zawh. 2022 March nili cun internet an phihpiaknak hna thlaruk leng a si cangmi Hpakant khua mipi hna cu ralhrang cozah duhlonak langhter in khengtumnak in le KIA, PDF, NUG cu kan cohlan hna tiah an langhter. Hpakant mipi nih KIA, PDF raltuk paoh ah teinak hmu peng u, NUG cu kanmah cozah, KIA nanmah he hmunkhat ah kan dir. Federal Democracy kan ngah lai. Ralkap uknak tlau seh. Internet a hlomi Min Aung Hlaing thichia in va thi seh tiin mipi nih lam an zawh i an au. Falam in Hakha ah a rak kaimi ralhrang mawṭaw 30 bomb puahhnawh a tong i minung 40 leng an thi. Chin ramkulh Falam in Hakha ah a rak kaimi ralhrang mawṭaw 30 cu March nihnih ah khan CNA nih bomb an puahhnawh hna i minung 40 leng an thi tiah CNA thawngzamhnak nih an chim. Ralhrang mawṭaw 30 cu February ni 27 zinglei khan Falam in Hakha ah an hung kai i lamhluan ah mipi ralkap hna nih an rak kah hna. March nihnih ah CNA nih bomb in an kah hna i ralhrang mawṭaw an rawk, minung 40 leng an thi. Hpakant peng ah vawlei a min i mipi tampi an thi. Kachin ramkulh Hpakant peng, Phapin khua le Mianlin-ciaung khuakar ah a ummi YTT Yitana tlangthluan rianṭuannak inn a minmi ah lungvar kawlmi minung 20 ruak hmuh a si. February ni 28 zan suimilam 9 hrawng ah lungvar an kawl liopi ah vawlei a min i minung 50 hrawng an thi. Zan tiang ah an ruak an kawl peng. A minnak hmun cu an kham i a lengmi ahohmanh an luhter hna lo. A thimi ruak zong Mianlin Cawngthlan ah an vui hna tiin khuami pakhat nih a chim tiah Khatip Media in kan theih. Ralhrang duhlonak cu Kalaymyo ah lamzawh in an langhter. Ralhrang uknak duhlonak cu nizan in ni 390nak a si cang. Kale khuami hna nih lamzawh in duhlonak an langhter. 21 The Chin Town zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.